Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya beberapa minggu yang lalu HP yang ini Xiaomi Mi 3 rusak. Akhirnya cari penggantinya. Pinginnya sih seri Mi lagi, cuman harganya lumayan. Seri Mi yang terakhir Mi 6. Akhirnya nyari-nyari HP yang lain. Apa itu? Yang pertama beli Vivo V7 Plus, tapi dikirimnya kayak gini. Paketnya tulisannya buku. Ya gagal lah pokoknya intinya. Nanti coba dibuka di video yang lain. Sekarang bukanya paket yang ini. Oh ya, kalau itu Asus Zenfone 2. Ini isinya Redmi 5 Plus. Belinya di Jakarta, dari Jakarta. Baru nyampe tadi siang. Terus ya udah, sekarang kita buka. Oke. Sekarang kita buka segelnya. Segelnya ada di sebelah sini. Udah nggak ada lagi. Kita lihat isinya dapat apa aja. Bismillah. Isinya pertama ini, nggak tahu ini apa, nanti kita buka. Dan yang kedua ini HP-nya. Terus ada manual book sepertinya. Terus ada kartu garansi. Ada casan, kepala charger. Ada dapat kabel data, kabel charger. Sama ini, di dalamnya ada SIM tray ejector. Kita buka plastiknya. Belakang tuh ini tuh nomor email. Ntar aja lah ini mau dibukanya. Nih, coba nyalain. Bisa nggak ya? Oh bisa. Ada logo Xiaomi. Apa nih? Android, power by Android. Oh, MIUI 9. Kita setup bahasa Inggris, Amerika aja. Terus ininya Indonesia. Mana Indonesia? Ini. Nah, connect to network. Skip aja. Ya, oke aja. Insert SIM card nanti aja dulu. Do you have Google account? Nanti dulu. Set passwordnya, fingerprint boleh sambil nyoba. Add fingerprint. Set screen lock before adding your fingerprint. Gimana gini maksudnya? Enggak. Gimana sih? Add fingerprint. Set screen lock before. Oh, jadi harus milih dulu passwordnya. Pattern, pin,
atau password. Jadi tetap harus milih ya, nggak bisa cuman pakai fingerprint doang. Oke, pattern aja deh. Remember your password. Ntar lah, ini mah harusnya agree aja. Temanya default aja. Yuk, setup complete. Ini HP-nya untuk ukuran layar 6 inci ternyata tingginya nggak beda jauh sama Zenfone 2 yang layarnya cuma 5,5 inci. Karena mungkin layarnya katanya perbandingannya 18:9. Terus rasio screen to body rasionya lumayan, 77%, hampir 80%. Lama juga loh di awalnya. Di depan cuman ada satu kamera yang ini flash. Apa ini kamera ini flash ya? Ya gitulah. Ini ada earpiece. Setup complete. Baterainya lumayan nih, ada nih di sini. Oke. Ini tombol home. Ya, seperti MIUI biasanya. Di MIUI itu nggak ada application drawer. Jadi semua diletakin di home screen. Oke. Udah ada Play Store. Jadi nggak usah install, nyari Play Store lagi. Walaupun bukan garansi resmi, udah ada Play Store. Terus ini langsung dikasih icon Mi Forum, Mi Community. Ini langsung disuruh jadi Mi Fans ini. Notes, jalan notesnya. Soalnya di yang Mi 3 yang ini notesnya force close terus. Sama ini ya. Layarnya bagus sih. Atasnya sama bawahnya tipis, lumayan tipis. Kiri kanannya juga lumayan tipis. Ya 77% screen body to rasio screen to body. Lumayan bagus. Oh iya, tadi tuh dapat ini. Belum tahu apa isinya. Oh, dapat casing gratis, lumayan. Kalau beli lagi harganya berapa nih? 10 ribuan mungkin. Ya lumayan dapat gratisan. Kita pasangin. Terus oh iya. Ini udah Corning Gorilla Glass. Enak nih ininya. Tetap enak juga dipijitnya, walaupun cuman pakai casing gratisan. Enak-enak. Kameranya allow camera to access the device location. Allow aja. Wih, bagus juga. Ini padahal gelap loh. Kondisinya ya low light lah. Tapi terang juga hasilnya. Kamera depan ini
langsung nyala flashnya. Segitu dulu aja paling. Nanti reviewnya setelah beberapa minggu atau sebulanan gitu setelah pemakaian ya. Soalnya kalau masih kayak gini belum kerasa apa-apanya. Udah, maaf videonya masih amatir. Nanti mudah-mudahan lebih baik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.